Bilten nouvel pour sa Zedi le 24 Oktob, bonswar. Nou demar nouvel avek gran tit. Gouvernman pe propoz en bidze en pti pe plis ki 9 bilyon roupi pour sa lannen. Sa pou prezante dan Lasanble Nasyonal Zedi prosen. Sesel i reisi negosye lakor pour ki Linyon Eropeen i pey li 900 milyon roupi pandan sa prosen 6 an pour son bann bato lapes ton dan delo Sesel. Lespas maritim dan atol Aldabra i ranport en pri prestizye kot konferans Losean ki pe fer Oslo, e lo son dezyenm zour son vizit La Réunion, Prezidan Franse Emmanuel Macron in anons en plan 20 aksyon pour sitiasyon lanplwa lo sa zil. Nou aprezan pas lo bann detay. Gouvernman pe propoz en bidze en pti pe plis ki 9 bilyon roupi pour lannen prosenn. Sa sif ki'n pibliye dan Gazet Ofisyel i 9 bilyon 292 milyon 88 mil 262 roupi. Pli gro sonm pe propoze pour benefis e progranm ki'n aprouve pour Lazans Proteksyon Sosyal ki 1 bilyon 457 milyon 787 mil roupi. Dezyenm pli gro sonm pe al pour Lazans Swen Lasante ki 1 bilyon 2 milyon 381 mil roupi. Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, li, i ekspekte ganny 944 milyon 281 mil roupi. Minis responsab pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, pou dan Lasanble Nasyonal Zedi prosen pour prezant sa bidze. Pandan sa prosen 6 an, Linyon Eropeen pe al pey Sesel en pti pe plis ki 58 milyon ero pour son bann bato kapab lapes ton ek lezot lespes parey ton dan lanmer Sesel. Sa i sonm ki Minister Lapes ek Lakiltir in kapab negosye avek Linyon Eropeen dan kad nouvo protokol lagreman ki pe al vin an fors apartir Zanvye lannen prosenn. Minis Charles Bastienne i dir ki sa partenarya avek Linyon Eropeen i anmenn en kantite benefis pour pei, sa lo nivo popilasyon e osi menm pour bann peser lokal. Pour bann peser artizanal parey Msye Remy Irani, ozordi i en lot zour parey labitid. Apre 5 zour lo lanmer, i antre avek son kargezon pwason, prensipalman bourzwa ek vyey, ki pe al vann avek Oceana. Bann en pti pe pli pti, i met de kote sa bouyon pour li avek son bann koleg. I bon rekolt, na boug ganny keksoz, wa. Antretan ki li fer son bann aktivite, Minister Lapes i negosye pour sey ganny meyer pri e kondisyon pour bann pwason ki Linyon Eropeen i lapes dan nou delo. Pour Remy, ki sorti La Digue, i dir ki i pa krwar sa zafer les etranze vin lapes dan nou delo i en bon keksoz. Pour nou, Bondye in donn nou, nou Sesel. Pa zot, akoz nou pa vin kot zot laba? Mon dir se sa, akoz pa vin kot zot? Akoz zot devlope, zot pli gro, kantite milyon pe tire. Be nou, ki nou fer nou? Annou regard sa, en, ki mannyer nou enterpret sa lakor, sa lagreman ki nou annan avek EU. En pozisyon diferan, gouvernman li dir ki lefet ki pwason parey ton i migratwar, savedir zot deplase e pa reste menm landrwa, alor poukwa pa ler zot dan nou lanmer, Sesel i benefisye. E lefet ki napa preske okenn Seselwa ki envestir dan bato lapes ton oubien purse seiner, akoz pa les etranze fer li? Sirtou anba nouvo lagreman ki'n fek negosye avek Linyon Eropeen, kot Sesel pe benefisye avek en pti pe plis ki 58 milyon ero oubyen 900 milyon roupi pandan sa prosen 6 an. E sa i vedir 150 milyon roupi par an, ki en ogmantasyon anviron 20 milyon roupi par an konpare avek lakor ki ti annan avan. Minis Bastienne i dir sa aktivite i anmenn en gran kontribisyon pour pei, larzan ki al sirtou ver bidze pour bann depans sosyal popilasyon tel ki lasante ek ledikasyon. Me eski Sesel pe vreman ganny valer pour son resours e eski sa i le meyer ki nou kapab gannyen? Fransman, pour dir ou, se ki nou rod maksimonm benefis ki nou ti oule. Me prenon kont bann konstrent ki nou annan. Nou annan Marine Spatial Plan, nou annan IOTC resolution lo sa 15% rediksyon dan yellowfin. Me selman, nou pou gannyen plis benefis nou. Nou annan en referans tonaz la, 50 000 tonn. OK? Me ler zot sot 50 000 tonn, zot bezwen pey nou an plis. Apre, dezyenmman, An vi ki sa lakor, e Linyon Eropeen toultan i dir, en lakor pli enportan pour li kot ton, lapes ton i konsernen, se ki nou ki annan pli gro lakor pour lapes ton, nou'n fer fason ki se nou ki pe ganny plis par tonaz ozordi. OK? Nou ti sorti lo en tonaz anviron 115, 120 ero par tonn, en. Nou'n ariv nou la ozordi 130 ero par tonn pour premye 2 an, apre premye 2 an, trwazyenm lannen, i vin 135 ero par tonn. Minis Bastienne i dir dan sa larzan ki Linyon Eropeen pe peye pour lapes dan lanmer Sesel, i annan en sonm en pti pe plis ki 40 milyon roupi par an ki pe al direkteman anver sipor pour bann peser lokal. Pour servi pour nou fer bann fasilite pour nou bann peser, amelyor sitiasyon por en pe partou, parey nou'n lans anba plan konpreansiv, osi pour nou kapab strengthen nou bann polisi, nou bann policing ki annan pour fer vizavi lapes ilegal. Touzour dan kad benefis ki Sesel in kapab negosye anba sa nouvo round partenarya avek Linyon Eropeen, Minis Bastienne i dir zot in kapab garanti omwen de labours pour bann etidyan Seselwa sorti lekol maritim kapab al etidye dan liniversite Lerop. Zot in osi kapab negosye en fon 175 000 ero par an ki Linyon Eropeen pou mete pour al anver proteksyon lanvironnman. Zot in osi kapab ogmant lanmann ki bato Eropeen ki refize pran Seselwa abor sorti 20 ero sak zour ki zot dan lanmer Sesel pour vin 35 ero. Zot in osi kapab renegosye saler minimum pour bann peser Seselwa ki al abor bann bato pour al lapes e ki byento zot pe al zwenn avek bann peser konsernen pour fer diskisyon. Touzour anba sa nouvo protokol avek Linyon Eropeen, Sesel in egzize ki rapor lakantite pwason ki ganny lapes i ganny donnen avek SFA dan 24 erdtan olye 3 zour. Gouvernman pe al osi met kamera lo bann bato pour sirvey lakantite tonn ton ki ganny atrape pour evalye si vreman sa 20% total ki ganny lapes dan sidwas Losean Endyen. Lo size FAD, Minis Bastienne i dir zot in egzize ki FAD ki servi i ganny fer avek bann materyo biodegradab. Nou pou fer regilasyon boner lannen prosenn pour ki tou bann bout ki ganny servi pour fer en FAD i ganny marke avek en nimero inik, ek en kod. E apre, i pou responsabilite sak sa bann bato pour fer sir zot anmas zot bann rado ler zot nepli bezwen, olye pour li al derive. Pour note ki sa protokol aktyel ki diriz sa aktivite lapes Linyon Eropeen ki'n la pandan sa dernyen 6 an i terminen an Zanvye, e nouvo protokol pour sa prosen 6 an i ekspekte sinyen zis avan sa. Antretan, pour bann peser parey Remy, menm si i pa dakor avek sa bann bato etranze ki pe vin lapes isi, sitiasyon i koumsa, omwen pour sa prosen 6 an. Rezerv Spesyal Atol Aldabra in ranport en pri prestizye apele Blue Park Award ki protez bann landrwa kot i annan o standar konservasyon lamarin. In ranport sa pri kot konferans Nou Losean ki pe fer Oslo, kapital Lanorvez. Sa i en pri ki Lenstiti Konservasyon Lamarin e son Konsey Lasyans Enternasyonal i donnen. In rekonnet Atol Aldabra konman en zonn proteze remarkab e bann zefor ki gouvernman, Fondasyon Zil Sesel e Lotorite Park Maren in fer pour protez sa lespas maritim. Minister Lasante pe revwar son progranm lasante reprodiktiv, maternel e zanfan pour idantifye bann risk pour bann pti baba pli boner. Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, in donn sa bann lenformasyon dan Lasanble Nasyonal, swivan kestyon manm elekte pour Port Glaud, Egbert Aglae, konsernan konplikasyon, diformite e retar dan devlopman zanfan pandan e apre lansentman. Minister pe osi fer plis sansibilizasyon atraver bann klinik e sant lasante rezyonal. I a pe travay avek Minister Ledikasyon vizavi lansennyman lasante reprodiktiv e seksyel dan bann lekol e avek APDAR konsernan bann manman ki ansent pandan ki zot pe servi drog. Minis Adam ti met lanfaz lo manman vin konsilte pli boner. Presi, me nou annan en kantite bann ka pert e bann ka aborsyon. Dan term medikal, aborsyon i vedir nenport ki lansentman ki pa ariv a son term. E bokou sa bann ka, malerezman, i difisil pour prouve, me nou estimen ki annan lenterferans avan ki sa sa groses i terminen. E sa parfwa osi pa marse, me sa i annan en lenpak osi lo la Bann pasyan kot lopital Madanm Perseverance pou aprezan kapab rekipere dan plis konfor, la ki zot in ganny matla pli konfortab. Sosyete Lakrwa Rouz in donn sa lopital 20 matla. In pran sa linisyativ pour rod larzan pour fer sa donasyon, apre konplent ki plizyer pasyan in fer ki sa bann matla pa konfortab. Sa bann matla medikal in kout plis ki 80 000 roupi. Mersi bokou, madanm. Sete Dokter Kenneth Henriette, direkter Lopital Sesel, ki ti aksepte sa 20 matla, avek Madanm Barbara Carolus André, manm fondater Sosyete Lakrwa Rouz Sesel, kot sa lopital yer apremidi. Madanm Carolus André in deza en pasyan kot lopital Madanm Perseverance e in santi ki nivo konfor bann madanm e zanfan i kapab amelyore. E pour sa rezon ki Sosyete Lakrwa Rouz Sesel in deside rod finansman pour aste sa bann matla. Sa bann matla medikal in kout anviron 80 000 roupi e in ganny aste avek en lakonpannyen Sid-Afriken ki Lazans Swen Lasante ti propoze. Madanm Greta Otter i en pasyan aktyel kot lopital Madanm Perseverance. Non, sa madanm santi mwan oke. Mon pa konn lezot. Selman si ti annan ki pli konfortab, ti a meyer ankor. I a fer 2 an mwan prosen depi ki lopital Madanm Perseverance in ouver. Depi sa, in toultan annan pasyan kot sa lopital. Dokter Henriette in byen akey sa zenerozite. Mwan, mon krwar zot pe expend zot lifetime. Zot pe fini. Fodre sanze. E mon krwar sa donasyon in vin a tan. Ou krwar pli ou dormi lo en matla, son elastisite i fini, en. E i ti bann matla ase mens. So, mon krwar sa donasyon in vin a good time pour nou sanz sa bann matla. Sa lopital ti ouver avek bi donn swen bann madanm ek zanfan. Me ozordi, i osi akey bann msye ki bezwen ganny swen dan lasanm dekonpresyon. Nou osi annan en chamber, en multi-place, ki vedir en chamber ki pran plis dimoun, i pran apepre sis dimoun, kot lopital Sesel anler Mont Fleuri. E sa chamber, son kapasite fini, in desot kapasite la, akoz nou annan dimoun. Toulezour nou fer trwa sesyon e nou pe annan dimoun lo waiting list. So, antretan, nou pe servi en pti chamber ki isi, ki en monoplace, ki antre en dimoun. So, nou fer li run son kapasite, nou fer de, trwa dimoun dan lazournen pour nou kapab ed sa lezot dimoun, a bann lezot dimoun ki pe espere. So, i ed nou lot chamber osi, e i en pti backup. E parey ou konnen dan ek chamber, nou pe servi li pour diving accident, pour tret bann diving accident, me osi pour tret serten boubou kronik ek serten lezot kondisyon, parey bann kondisyon stroke, en, bann latak ki nou dir an kreol, e nou pe sey ed sa bann pasyan osi koumsa. So, i ede, nou pa servi li zis pour madanm dan sa ka. I annan anviron 2 an depi ki ward madanm kot lopital Sesel in bouz kot lopital Madanm Perseverance. I pou laba ziska ki travay renovasyon kot lopital Sesel i konplete. An Novanm, en lot parti lopital Madanm Perseverance pou ouver pour donn lezot swen lasante. Minister Lanplwa, Imigrasyon e Leta Sivil i organiz en seri sesyon lo Pralen avek travayer sorti dan diferan seksyon pour sansibiliz zot lo prodiktivite dan landrwa travay. Bann size ki'n ganny aborde i labsantizm, disiplin, retar, gaspiyaz letan travay, mankman prodiktivite e responsabilite parmi lezot. Sa enn progranm ki pe ganny montre lo Pralen, i en swivi lo sa enn ki ti fer dan bann landrwa travay lo Mahé. Deza, sesyon in ganny fer avek travayer Anse Kerlan Chicken Farm, Lotel Oasis e Creole Travel Services. Christiane i enn parmi bann travayer Creole Travel Services ki ti asiste sa sesyon e dir ki li menm i vwar ki serten staff pa prodwi ase e ki zot abiz zot letan travay pour fer zot keksoz personnel. Vre, enn letan nou pe gete dan nou landrwa travay, i annan staff vre pa pe prodwi ase pour lakonpannyen. Wi, parey dan landrwa travay, i vre ki enn ler i annan nou staff ki abize letan nou pe travay. Parey i vre, parey i pe dir, i annan nou vre ki dir nou sorti, nou pe al dan salon, pe al fer seve. Be mon krwar la nou pe ganny en pe plis leksplikasyon pour dir nou pa sipoze pe fer bann keksoz pandan nou ler travay. Nou lekip ti ganny sans swiv bann travayer lakonpannyen Inter Island Ferry e Dream Yacht an diskisyon. I ase enportan akoz pour mwan konmela mon war bokou sa bann zenn i vin travay, lenportans se zis pour larzan. Zot napa lanmour pour louvraz. Moman ou leve, ou debrouye bomaten, be zot napa lanmour. Zot argimante tou le bomaten, kou prezan i vin problenm dan travay toulezan. Ou vin, ou ganny lennmi dan travay akoz sa mantalite ki ou vin avek, ou serye, ou vin, ou travay, mon annan letan ki la, ou war kot mannyer travay in ganny roule lontan, be zot pa vin koumsa, zot vin pour larzan, perdi lanmour pour louvraz. I vin difisil pour nou prezan nou, konman skipper. Ou war ou pe al deryer zot, toultan kriye ek zot. Very productive, so nou pou fer sir ki tanzantan ler i annan sa bann posibilite pour attend, nou pou vini, akoz mon tre konfidan ki nou kapab fer mye dan travay. Fasilitater sa latelye lo prodiktivite dan landrwa travay, Marie-Yvonne Francis, i dir ki i enportan pour edik nou popilasyon travayer lo bann bon pratik pour zot fer diferans dan zot landrwa travay. Parler i annan en pake keksoz pe pase dan bann lorganizasyon travay, nou ti kapab ganny pli meyer rezilta pour anmenn plis prodiktivite, amelyor performans. Se parler dimoun, parler petet i annan bann latitid ki negativ anver son louvraz, i pe pa pran son louvraz o serye, i pe prodwi tre minimum kan i ti kapab fer plis ki sa pour anmenn plis rannman. Par egzanp, en keksoz for la ki nou pe adrese, se sa laspe ki mannyer ou donn servis. Servis i lakle dan lorganizasyon. Parti zot performans pou ganny mezire, ki pli meyer fason en endividi dan lorganizasyon, parey mwan mon travay dan gouvernman, ki fason pli efikas, pli efisyan mon pe donn servis a mon kliyan. I enportan letan nou ganny plis kliyan, nou ganny plis profi, lakonpannyen i benefisye. Prezidan Danny Faure in fer deklarasyon ozordi kot premye some ki Larisi in organize pour bann dirizan Lafrik ki pe fer Sochi. Letan i ti pe adres bann prezan, i ti dir ki nou bezwen konsantre zefor pour konstriksyon bann partenarya pour benefis nou bann pep e nou bezwen pran kont ki sanzman klima i reste menas global nimero 1 pour legzistans tou dimoun. In dir ki Sesel i kontinyen konman enn bann lavwa prensipal dan sa nesesite irzan pour aksyon klima e devlopman soutenab lo kontinan Afriken. I ti dir ki nou kont lo Larisi pour akonpanny nou dan bann moman enportan pour konbat sanzman klima. Prezidan Faure in osi dir ki Sesel pou kontinyen fer tande son lavwa an sa ki konsern aksyon kont klima, proteksyon losean e lekonomi ble. Yer, dan en diskisyon group, Prezidan Faure in fer konnen ki Sesel i pei pli ris Lafrik akoz son stabilite politik. I dir sa i osi akoz son bann polisi ki santre lo devlopman imen. Okour sa rankont, Prezidan Faure ti osi ankouraz bann envestiser pour eksplor loportinite dan domenn lekonomi ble. Lakour Siprenm in sarz e rimann en zonm 26 an ki travay erport e ki reste Pointe Larue pour lofans fer trafik en drog kontrole. I ti pe rimann par Lakour Mazistra pour sa lofans depi le 10 Oktob, apre ki i ti ganny arete le 9 Oktob par zofisye lazans ki lit kont drog dan lafors lapolis. Dapre kominike lapolis, ti annan 358.60 gram eroin, en pti pe plis ki 923 gram hashish e 38.41 gram kanabis. Ti osi annan 22 700 roupi dan son posesyon dan diferan denominasyon. I ti ganny arete en zour apre ki i ti ganny arete Cascade par zofisye antidrog e sa fwa si an posesyon 21.60 gram eroin, 26.59 gram hashish avek de balans nimerik e 1950 roupi, sa osi dan diferan denominasyon. I pou repas ankour le 30 Oktob. Lekol Anse Royale Segonder in sorti premye avek son proze masin koup zerb ki servi lenerzi soler, tandis ki lekol Beau Vallon Segonder in sorti premye pour meyer model dan kad konpetisyon proze lenerzi renouvlab. An tou, ti annan set lekol segonder ki'n vin avek bann lenvansyon ki servi lenerzi renouvlab. En proze siporte par Komisyon Losean Endyen. Sa bann lekol i annan lentansyon enplimant zot proze a lavenir ki ava benefisye zot lekol e osi vin en legzanp pour lakominote. Laplipar lakour i servi masin koup zerb gran baton ki fer bokou tapaz. Apre en pe resers, bann etidyan lekol Anse Royale Segonder in vin avek en model ki fer mwens tapaz e i servi lenerzi soler. Sa lekip i konpri etidyan S5 ek S3. Kayla Cedric, ki dan S5, i dir ki dapre zot kalkilasyon, i pou kout 12 661 roupi pour konstri enn sa masin. Nou proze i servi energy from the sun, sunlight energy. Sa soley i tap lo la e i enable li pour li kapab marse. Nou proze i annan en lever, as you can see, ki ou kapab servi pour lev oter, depending on the type of grass. Nou annan sa bann blades devan ki i tir bann lobstak parey ros dan semen. Deryer nou annan en skirt ki protez ou lipye from rocks or pebbles. Nou annan nou switch ki pou start nou proze. Lekol Beau Vallon Segonder in vin avek en proze irigasyon, an servan delo larivyer ek pano soler pour nouri bann plant. Lia Pillay, en etidyan S3 Beau Vallon Segonder, i dir ki zot lekol pe ganny led labank MCB pour enplimant zot proze lannen prosenn. En larivyer bor nou lekol, and i pou pump li dan nou main tank, ki pou later desann dan tank B by gravity. Dan tank B i annan liquid fertilizer, apre ki pou mix using this pump. Once this pump starts working, this starts working, and later it will be deposited in our greenhouse to our plants. And nou proze antye i powered by solar panels. Lekol Perseverance Segonder, li, in vin avek en proze aquaponics kot zot servi delo sorti dan basen pwason, filtre li e servi dan plantasyon. Sa proze li menm, i pou take about 6 months to be matured enough. Akoz dan biological filter, i annan bacteria ki pou fer zot housing dan bottle caps. Prezan, sa bacteria nou bezwen spare li en pe letan pour li kapab multiply, apre pour li change fish waste into nitrate, pour li al dan growing bed pour sa bann plant ganny nutrients pour li grandi. Lekol Praslin Segonder, li in vin avek de proze, enn resiklaz plastik e lot lenerzi renouvlab. Emeline Lesperance, i dir ki sa proze resiklaz, zot in teste li dan en laklas, kot zot in servi plastik pour bous trou ater. Fer bann pti tay fabrike avek plastik, apre bann pti makadanm. E nou lot proze laba, nou'n actually install en motion sensor ladan, ki letan nou pou ouver laport, tou keksoz pou alimen, e letan nou pou ferm laport, tou keksoz pou tenyen. Tou sa bann partisipan ti ganny zot pri dan en seremoni kot Lenstiti Ledikasyon bann Ansenyan, SAIT. An tou, set lekol in partisipe. Lekol Anse Royale Segonder ti sorti premye, dezyenm pozisyon ti al pour lekol Beau Vallon Segonder, trwazyenm pozisyon ti partaze ant Segonder Perseverance ek La Digue. Ti osi annan pri pour meyer model, premye plas ti al pour lekol Beau Vallon, dezyenm plas pour Perseverance e trwazyenm plas pour Anse Royale. Sa proze ti ganny inisye boner sa lannen an partenarya avek Komisyon Losean Endyen. Lekol Anse Royale ki ti sorti premye pour kalite proze, ti ganny sans al reprezant Sesel dan konpetisyon rezyonal ki ti fer Moris an Out sa lannen. Dan sa konpetisyon, Madagascar ti sorti venker ek proze biogas. Zofisye Senior Departman Ledikasyon e Devlopman Soutenab, Lindina Essack, pe demann kominote pour servi legzanp lo bann lekol e enplimant bann proze parey dan zot kominote. Si nou kapab ganny lezot dimoun dan kominote pour zot osi fer menm, pran menm prensip pour zot kapab etabli sa proze, swa dan zot lakour, swa dan zot biznes, it will be good, i a plus pour nou. E nou reste lo size bann lekol, i annan lekol primer Mont Fleuri ki gran ganyan toulede kategori dan konkour Regina Melanie, sa i kategori lapoezi e kategori zistwar kourt. An tou, 11 lekol in partisip dan sa trwazyenm edisyon konkour Regina Melanie. Sa zour mardi bomaten, Marselia ti'n lev ek tou son kouraz. I ti'n fer son plan depi aswar, ki mannyer i ti pou atak sa lazournen. Madanm Regina Melanie pe resit enn bann ekstre dan son liv. Madanm Regina Melanie ti enn parmi bann premye dimoun pour swiv kour alfabetizasyon an 1981. Avek son determinasyon pour aprann e devlop plis kot i konsern lir ek ekrir, Madanm Melanie in enspir bokou. Anfet, Sef Egzekitif Lenstiti Kreol in dir ki lenspirasyon Madanm Regina Melanie i enn ki ankor valab ozordi. Pa toultan ki nou reisi ler nou konmanse, i annan moman ki nou tonbe, i annan moman ki nou bezwen leve. Donk, pour bann ki pa reisi dan lavi, i kapab repran, par egzanp, bann manrmay S5, si ou pe get zot, pour zot kapab retourn lo ban lekol. I annan bann loportinite ki donnen, poukwa pa retournen pour zot al reganny sa bann nivo ki zot manke. Remete. Konmsi petet premye fwa nou kapab dir nou pa'n prepare, me nou pa ti pare, me la nou a retournen. Akoz pei i demande bann manrmay avek kalib, avek bagaz pour nou kapab re-anmenn nou pei kot nou, nou anvi anmennen. Donk pour sa etidyan li menm li, pour li santi li valorize, pour li valoriz son lekol li menm li, pour ki lezot osi valoriz li. Donk vwala kot Madanm Melanie in enspir nou. Se pour sa rezon ki en konkour poezi e zistwar kourt ti lanse boner 2017 an loner Madanm Melanie. Sa lannen i trwazyenm edisyon sa konkour e se lekol primer Mont Fleuri ki'n sorti venker pour toulede kategori, poezi e zistwar kourt, parmi 10 lezot lekol. Lekol, mon fer enn zafer Kreol, mon ekrir bann zistwar, mon fer mon homework byen. Prezan mon ti anvi vin partisip dan sa konpetisyon poem. E ki bann preparasyon ki zot in fer? Zot lekol in sorti premye pour toulede kategori. Ki preparasyon zot in fer? Mon fer parey bann teks preskriptif, avek lezot ankor. Nou fer dan laklas ek mis. Byensir, ti annan lezot ganyan sorti dan lezot lekol. Eden Lalanne i enn bann ganyan sorti lekol primer Beau Vallon. Li in ekrir en zistwar. I baze lo si en dimoun i pa bon ouswa i byen, fwa fodre ou pran keksoz avek li. Avek sa lakoler, Msye Ben, i ti leve, i ti dir, "Kiser mon pou priye pour sa dwele donn mwan lape?" I ekspekte annan en katriyenm edisyon sa konkour kot bann ganyan pou ganny rekonpanse pandan prosen Festival Kreol lannen prosenn. E sa konpetisyon i tonm dan kad Festival Kreol e zis en rapel ki louvertir ofisyel Festival Kreol pou fer demen 3 er kot Mize Listwar Nasyonal anvil. E avek sa nou ariv a lafen sa bilten, me avan terminen nou repas lo bann gran tit. Gouvernman pe propoz en bidze en pti pe plis ki 9 bilyon roupi pour lannen prosenn, sa pou prezante dan Lasanble Nasyonal Zedi prosen. Sesel i reisi negosye lakor pour ki Linyon Eropeen i pey li 900 milyon roupi pandan sa prosen 6 an pour son bann bato lapes ton dan delo Sesel. Lespas maritim dan atol Aldabra in ranport pri prestizye kot konferans losean ki pe fer Oslo. E lo dezyenm zour son vizit La Réunion, Prezidan Franse Emmanuel Macron in anons en plan 20 aksyon pour sitiasyon lanplwa lo sa zil. E se avek gran tit ki nou termin sa bilten. Mersi pour swiv.